Ihi azul i wid iqqaren azul. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Bɣiɣ kan ad nqeṣṣer ciṭiṭuḥ akkagi. Teẓram akk le 20 avril, ata yewweḍ-d. Soyez nombreux, xaṭer teɛna-ken akk teqsiṭ. D yiwet la marche, neɣ yiwen rassemblement, neɣ yiwen, amek i as-nsemmi, n xawa xawa ara ɣ-d-yawin ayen yelhan, wway gar-aneɣ, bien sûr. Iya, bébé. Iya. Viens. Iya, iya. Allez, viens. Iya, allez. Allez, vas-y, allez. Lmehna ma d yiwet n tegmat ara ɣ-isferḥen. Ẓram acḥal ayagi aql-aɣ-id wway gar-aneɣ. Am umcic d uɣerda. Wway gar-aneɣ am uqjun d umcic, si rrab anda tafeḍ qqimen akken ɣ-ɛedlen. Wway gar-aneɣ am ibawen ɣef lluḥ. Kul yiwen anda iwet aqerruy-is, kul yiwen anda yerra. Ass-agi d yiwen lweqt, d yiwen wass anda ad nmuqel anda d-nekka ziɣ-nni, wanda tleḥḥu, wanda nleḥḥu ass-agi-nni. Nekkini bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Ṛebbi s wayes ttamnen nutni. Ṛebbi s wayes ttamnen nutni, amek i t-tebɛem kunwi? Ṛebbi s wayes i ttamnen nutni. Ttirin s rrṣaṣ, neqqen igerdan, neqqen les jeunes. Ṛebbi s wayes ttamnen nutni, acḥal d win, acḥal n yitri izlan, acḥal n win nɣan, yerna d wid i sen-d-yewwin timument. Ṛebbi-nsen nutni yettawi lɛibad ar lḥebs. Kan akka, pour un oui, pour un non. Ṛebbi-nsen nutni ay yetthuddu akk ayen yelhan, ilaq ad t-id-iterwi. Am Crif Mellal, i ɣ-d-yerran udem la JSK-nni syan, amek ad as-d-iterwin, d-iterwin ula d netta. Glan yes. Ur yečči ur yeswi akken qqaren. Ṛebbi-nsen nutni iḥemmel ad yesserɣ, iḥemmel ad yettorturi, ur yesɛi ara akk n wul ḥninen. Ṛebbi-nsen nutni yesserɣay iɣersiwen, yesserɣay la nature i d-yefka Ṛebbi-agi-nsen. Yeɛni Ṛebbi-nsen nutni iɛemmed i lbaṭel, yettwali arraw-is akk atnad nfan akk, rewlen akk, meččen akk. Llan wid imeččen. Ṛebbi-nsen nutni d yiwen Ṛebbi, ay atmaten, d akeddab. Ayɣer ur ihedder ara tidet, ama d umezruy, ayen yeɛnan akk l'histoire di tmurt anda ttilin? Ṛebbi-nsen nutni d axeddaɛ. Ad k-d-ittaḍsa, ad k-d-ifk taḍsa n wuglan, ul-is ziɣent iqbeḥ, ul-is ziɣent yeččur d ssem. Ṛebbi-nsen nutni d yiwen Ṛebbi i yekksen tameslayt i d-yufa asmi d-yusa, asmi t-id-wwin, asmi d-ruḥen yis. Ṛebbi-nsen nutni ibeddel-aɣ ula d ismawen. Ilha Ṛebbi-agi-nsen, wagi meḥsub ciṭuḥ-agi kan i wen-d-ḥkiɣ, ahat même pas 5 minutes. Wala ma acu ixeddem Ṛebbi-nsen. Lukan ad teẓrem diɣ acu ixeddem akkin, akkin, akkin ɣer deffir. Ṛebbi-nsen nutni. Uɣen, wwin tiḥdayin, zenzen-tent. Wwin arrac d imecṭuḥen, zenzen-ten. Ṛebbi-nsen nutni ḥaca asexreb. Ṛebbi-nsen nutni ayen yelhan akk issukkes-as-it. Ṛebbi-nsen nutni d imcewwel, ur iḥemmel ara lehna. Ṛebbi-nsen nutni ula d lxedma yugi-yasen ad xedmen. Ad t-rǧun netta ad sen-d-yefk. Deg mi ara d-kkren, Allahu akbar, Allah, Allah, efk-iyi-d, Allah, ad yekkat aqerruy-is ar lqaɛa, ad yeddumundi i Ṛebbi, a Ṛebbi, efk-iyi-d, efk-iyi-d, efk-iyi-d. Ṛebbi-nsen nutni, ulac acu ad sen-d-yefk, jamais yefka-yasen-d d'ailleurs. Ad twalim anda llan. Ṛebbi-nsen nutni, mi ara yettaf, ad teṛwum cceṛ. Surtout kunwi, ay Imaziɣen, neɣ ay Iqbayliyen s umata, anda ma tellam akk. Ṛebbi-nsen nutni, jamais, jamais yesteɛṛef s win ad d-yesnulfun, neɣ s win ara d-yawin lḥaǧa, ama d ayen yeɛnan tamussni taɛlayant, ama d l'électronique, ama d scientifique, ama ala, Ṛebbi-nsen nutni, ṭṭebbat-agi ilaq ur tt-existin ara akk. D ccix lǧameɛ k-iṣwaniyen. Ṛebbi-nsen nutni, mi ara yettaf, ad tettwarkḍem jour et nuit. Ula d l'oxygène ikkes-awen-t Ṛebbi-nsen nutni. L'oxygène, ad tceggɛeḍ tqerɛet, yugi ad iɛeddi. Ṛebbi-nsen nutni, tecfam akk i le confinement-nni, axxam n Ṛebbi yexla. Mi bac ad d-snulfun s wacu ara t-qerrɛen, snulfan tarewla. Tarewla texla Mekka. Ha-t-an Ṛebbi-nsen nutni. Par rapport ar Ṛebbi-nneɣ nekni tura, s Iqbayliyen. Ṛebbi-nneɣ d aḥnin. Ṛebbi-nneɣ nekni ur k-ittefrini ara, ur k-ixeddem ara les bâtons dans les roues. Ṛebbi-nneɣ nekni ur k-issekrah ara ddunit-ik. Ṛebbi-nneɣ nekni iɛawen-aɣ akk. Iɛawen-aɣ akk, akk Iqbayliyen iɛawen-iten. Ṛebbi-nneɣ nekni ur iḥemmel ara ccwal. Ṛebbi-nneɣ nekni il adore lehna. Ṛebbi-nneɣ nekni iḥemmel ijeǧǧigen, iḥemmel tafsut. Ṛebbi-nneɣ nekni mi ara yettaf ad nɛic di leḥcic azegzaw. Mi ara yettaf akk anda yella uqbayli di lqaɛa, ad iɛic ḥaca ayen yelhan. D wagi d Ṛebbi-nneɣ nekni. Ṛebbi-nneɣ nekni ur yettaweḍ ara wiyaḍ, ur yetterkaḍ ara medden. Ṛebbi-nneɣ nekni ur yettḥettim ara tameslayt-is i wayeḍ. Ṛebbi-nneɣ jamais ixeddem la différence entre wihin neɣ tihin. Ṛebbi-nneɣ nekni ur yettaker ara akken yettaker Ṛebbi-nsen nutni. Ṛebbi-nneɣ nekni ur yettɣull ara. Ṛebbi-nneɣ nekni inehhu-yaɣ deg wayen yelhan. Bda twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Ṛebbi-nsen nutni Qahwa belgaru, xir m sselṭan fi daru. Wala Ṛebbi-nsen nutni amek iga? Ṛebbi-nsen itteqqen allen, Ṛebbi-nneɣ ittelli-tent. Ṛebbi-nsen ireggi lmux n lɛibad. Ṛebbi-nneɣ nekni isseɣzif lmux-nneɣ. Ṛebbi-nneɣ ittḥadar-aɣ. Ṛebbi-nsen nutni isblisi-yaɣ akk. Ur yeǧǧi ulawen-nneɣ, ur yeǧǧi lemxax-nneɣ, ur yeǧǧi ṣṣeḥḥa-nneɣ, ur yeǧǧi le romantisme-nneɣ, leḥnana-nneɣ, igzem-itt, igzer-itt. Ṛebbi-nneɣ xaṭi, mačči d wagi d Ṛebbi-nneɣ. Ala, la, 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 la. Ṛebbi-nneɣ mačči am winna-nwen. Donc ad qqimeɣ kan ar Ṛebbi-inu. Ṛebbi n keččini wwiɣ-ak-d tineslemt bac ad tqeɛdeḍ, nekk Ṛebbi-inu i d-ifka tineslemt parce que qeɛdeɣ. Ṛebbi n keččini ifka-ak-d Lqur'an Lkarim anda ara tettɛenniḍ ad ak-d-yefk, nekni Ṛebbi-nneɣ xaṭi. Ad k-iqqar ruḥ ad txedmeḍ. Alli allen-ik. Ahan fkiɣ-ak-in ṣṣeḥḥa, fkiɣ-ak-in lehna, fkiɣ-ak-in lɛilm, leqraya. Ruḥ ad tebnuḍ ddunit-ik. Ṛebbi-nsen nutni, ad telḥuḍ ad tebnuḍ ddunit-ik, ad tt-ihudd. Ad twaliḍ akka ihudd-itt. Ad k-iskaw ifadden. Wagi d Ṛebbi-nsen. Amek i tebɣam ad d-tban tafat fell-awen, ay Iqbayliyen ittabaɛen Ṛebbi-nsen? Jamais ad d-tban tafat fell-awen. Amek tebɣam ad d-iḥnin ar waytmaten-nwen, madam tetbeɛem Ṛebbi-nsen acḥal aya? Ay ugadeɣ d tinna, un tronc d'arbre ne se plie jamais. Ay ugadeɣ tuɣalem akk s des troncs d'arbre, s Ṛebbi-nsen nutni, tura ur tezmirem ara ad teknum. Ur tezmirem ara ad tuɣalem ar deffir dayen, tɛeṣṣam. Am cwi, chaque ttejra tesɛa les branches, heddreɣ i les branches-nni mazal-itent d tileqqaqin. Le tronc d'arbre dayen. Ma yerka ad yerɣ, ma d aqeɛɛed, ma yella yeɛwej, ad yeqqim kan yeɛwej. Ruḥ qeɛɛed keččini ttejra yeɛwej. Ruḥ sɛewj kečč ttejra iqeɛɛed. Impossible. Daɣen netta ẓriɣ aṭas n ttjur i iqeɛɛden i tmurt taqbaylit. Ẓriɣ belli aṭas i yebɣan ad d-mmeslayen, ad d-inin Ṛebbi-nsen nutni yugi-yasen, axaṭer Ṛebbi-nsen nutni lukan ad d-yenṭeq, ad s-yerr tablaḍt ɣef wul-is, neɣ ad s-igzem iles-is, ma ulac akk ad t-yawi ɣer lḥebs, ad s-isker ɣer lḥayat-is. Ṛebbi-nsen nutni ikkes-aɣ akk ɛamayen di temɛict-nneɣ. Ikkes-aɣ akk wa 10 snin, wa 7 snin, wa 20 sna, wa 30 sna lḥebs di ddunit-nneɣ. Ṛebbi-nsen nutni, mer yettaf ur nettbedday ur nettɣimi. Ṛebbi-nneɣ mačči akka i iga. Ṛebbi-nneɣ d tafsut. Ṛebbi-nneɣ d igenni azegzaw i tettwalim akkihin. Donc, ay Iqbayliyen, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Nekkini sɛiɣ Ṛebbi i yi-ḥemmlen, ur ḥwaǧeɣ ara i tampuzim Ṛebbi-nwen, axaṭer ur zmireɣ ara ad ken-amneɣ. Ayagi txeddmem bac ay tessiwḍem ay tessamnem s Ṛebbi-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.